nous allons lire La grosse faim de Petit Bonhomme. Vous êtes prêts? Et hop! C'est le matin. Dans la ville, il y a une rue. Dans la rue, il y a une maison. Dans la maison, il y a une chambre. Dans la chambre, il y a un lit. Dans le lit, il y a Petit Bonhomme. Et dans Petit Bonhomme, il y a un ventre. Tout vide. Petit Bonhomme sort de son lit, de son pyjama et enfin de sa chambre. Il rentre dans ses habits et descend à la cuisine. Il ouvre le placard, il est vide. L'armoire, elle est vide. La huche, elle est vide. Petit Bonhomme fonce à la boulangerie. Boulanger, s'il te plaît, donne-moi du pain parce que j'ai faim. Oh, Petit Bonhomme, répond le boulanger, le pain, je ne le donne pas, je le vends. C'est comme cela que je gagne ma croûte. Petit Bonhomme sort son porte-monnaie. Il est vide aussi. Mais je n'ai pas de sous. Oh bon, écoute, voilà ce que je te propose. Donne-moi de la farine et je te donnerai du pain. Petit Bonhomme court au moulin. Tout essoufflé, il dit « Meunier, donne-moi de la farine que je donnerai au boulanger qui me donnera du pain parce que j'ai faim. Hey, »« Hé, Petit Bonhomme, répond le meunier, ma farine, je ne la donne pas, je la vends, je ne moue pas pour rien. Mais je n'ai pas de sous. Ah bon, voilà ce que je te propose. Donne-moi des grains de blé et je te donnerai de la farine. » Petit Bonhomme déboule à la ferme et finit par trouver le paysan. Il était juste entre son béret et ses bottes en caoutchouc. « Paysan, donne-moi des grains de blé que je donnerai au meunier qui me donnera de la farine, que je donnerai au boulanger qui me donnera du pain parce que j'ai faim. » « Oh, Petit Bonhomme, répond le boulanger, le blé, il ne tombe pas du ciel. Il sort de terre. Faut l'aider à pousser. Pour ça, moi, j'ai besoin de crottin. Si tu me donnes du crottin, je te donnerai des grains de blé. » Là-haut, le soleil est à son zénith, il rayonne. En bas, Petit Bonhomme fait son maximum. Direction, la pâture à toute allure. Quand Petit Bonhomme arrive, il trouve un percheron énorme. Au derrière, si gros qu'on le voit de devant. Oh, c'est la bonne adresse. Cheval, donne-moi du crottin que je donnerai au paysan, qui me donnera des grains de blé, que je donnerai au meunier. Qui me donnera de la farine que je donnerai au boulanger, qui me donnera du pain parce que j'ai faim. Je voudrais bien, moi, répond le cheval, mais je n'ai plus rien à manger, il fait trop sec. Donne-moi de l'herbe bien verte et je te donnerai du crottin. Petit Bonhomme cherche, mais partout l'herbe est sèche. Il se penche et parle à la terre. « Père, donne-moi de l'herbe que je donnerai au cheval qui me donnera du crottin, que je donnerai au paysan qui me donnera des grains de blé, que je donnerai au meunier qui me donnera de la farine, que je donnerai au boulanger qui me donnera du pain parce que j'ai faim. Je voudrais bien, mais je ne peux pas, » murmure la terre. « J'ai si soif. Donne-moi de l'eau et je te donnerai de l'herbe. » Petit Bonhomme galope jusqu'à la rivière. Elle est en train de se la couler douce. « Rivière, je peux te prendre de l'eau? C'est pour la terre, elle est toute sèche. »« Ah hein? Oui, s'il te plaît, donne-moi de l'eau que je donnerai à la terre qui me donnera de l'herbe, que je donnerai au cheval qui me donnera du crottin, que je donnerai au paysan qui me donnera des grains de blé,
que je donnerai au meunier, qui me donnera de la farine, que je donnerai au boulanger, qui me donnera du pain parce que j'ai faim. Oh, moi, je veux bien. Mais tu vois, ce matin, je n'ai pas eu le temps de faire mon lit. Tu peux t'en occuper? Cela m'aiderait beaucoup. Petit bonhomme s'est mis tout de suite au travail. Il a réarrangé les galets, enlevé les branches d'arbres qui traînaient et nettoyé les bordures. La rivière est toute jolie et toute propre à présent. Ça fait plaisir, dit la rivière. Tu peux te servir maintenant. Merci! Mais que je suis chaud! Je n'ai pas de chaud! Pas grave, je prends mon chapeau. Petit bonhomme écope une grande chapeautée d'eau et la porte à la terre. Elle la boit en soupirant d'aise. Ah, encore, s'il te plaît. Petit bonhomme court reprendre une deuxième chapeautée, puis une troisième et enfin la terre laisse échapper. Ah, ça va mieux. Aussitôt, pousse une belle herbe verte et juteuse. Petit bonhomme en coupe une bonne brassée. Merci la terre! Petit bonhomme file comme le vent jusqu'à la pâture et dépose son tas d'herbe devant le cheval. Aussitôt, le cheval se met à manger. Broute, broute, mâche, mâche. Broute, broute, mâche, mâche. Oh, ça vient! Petit bonhomme fait vite le tour du cheval et se retrouve devant le derrière au moment où la queue se soulève. Oh, toujours pas de saut. Tant pis pour le chapeau. Pouf, pouf, pouf! Un beau crottin noir fumant et puant si bon tombe dans le chapeau. Merci, cheval! Crie petit bonhomme au cheval qui ne répond pas parce qu'il a la bouche pleine. Petit bonhomme file comme une flèche chez le paysan. Il échange son chapeau de crottin contre un sac de grains de blé. Merci, paysan! Il file comme une hirondelle sur la colline où il échange son sac de grains de blé contre un sac de farine. Merci, meunier! Et enfin, il file comme un éclair, un peu fatigué chez le boulanger. En voyant la farine dans le sac, le boulanger, bien content, donne un gros pain rond à Petit Bonhomme qui voit enfin la fin de sa faim arriver. Merci, boulanger! Petit Bonhomme est rentré chez lui et s'est assis. Le pain, il l'a senti. Il a souri. Il en a mangé une bonne partie. L'autre était pour les souris. C'était la nuit. Il est allé au lit et il a bien dormi. Et demain? Demain deviendra bien assez vite aujourd'hui alors. À chaque jour sa peine, son pain et son plaisir. Et c'est ici que l'histoire se finit.